Hammaygın qadrli dostlar, men Valitova Angelina класс студияга барып. Бүген Бирән мәктәбендә Унлы Кыңгырау байрамы үтте. Сыгарылыш сыйныф укучыларына гомердең иң саф, иң наҙлы, гамһеҙ мәле, бала саҡ менән хушлашыу, шатлыҡтарҙы ла, борсолоуҙарҙы ла бергә үткән мәктәп менән һаубуллашыу мәле етте. Иң башта 11-нсе А классы саҡырылды. 11-нсе А классы төрлө фәндәр буйынса олимпиадаларҙа ҡатнашып, призлы урындар яулаған. Мәктәбебеҙҙең генә түгел, ә районыбыҙҙың данын арттырған һәләтле, зирәк, әүҙем уҡыусылар. Класс етәкселәре 1-нсе категориялы уҡытыусы Хаблетдинов Фәнис Валерий улы. 11-нсе Б классы яҡшы уҡыған, төрлө фәндәр буйынса предмет олимпиадаларында, республика күләмендә ғилми-ғәмәли конференцияларҙа, фәнни эҙләнеү эштәрендә һөҙөмтәле ҡатнашҡан, спортты ла үҙ иткән, һәр яҡтан көслө, әүҙем булған уҡыусылар. Класс етәкселәре 1-нсе категориялы уҡытыусы Рәхмәтуллин Ильяс Мир улы. 11-нсе В классы ғилми конференцияларҙа, төрлө фәндәр олимпиадаларында, ижади конкурстарҙа иң яҡшы һөҙөмтәләр күрһәтеүсе, мәктәп, район, регионыбыҙҙа үткәрелгән төрлө сараларҙа әүҙем ҡатнашыусы алдынғы тырыш уҡыусылар. Класс етәкселәре юғары категориялар уҡытыусы Ишморатова Зөлфиә Әхтәм ҡыҙы. Сығарылыш уҡыусыларының дәүләт имтихандарына индерелеүе тураһында бойороҡ менән таныштырыу өсөн һүҙ уҡытыу эштәре буйынса директор урынбаҫары, Рәсәй Федерацияның мәғариф алдынғыһы юғары категориялы уҡытыусы Флюра Нәзир ҡыҙы Ғүмероваға бирелде. Артабан 11-нселәрҙе иң бәләкәстәр 1-нсе класс уҡыусылары ҡотлап үтте. Кем булһағыҙ да, ҡайҙа булһағыҙ да, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ һеҙгә. Һәр бер таң, һәр сәғәт, һәр минут шатлыҡ алып килһен һәммәгеҙгә. Был стеналар эсендә күп нәмәне белдегеҙ. Алдағы имтихандарҙы гел 5-легә бирегеҙ. Кескәйҙәрҙең теләгенә яуап итеп 11-нсе А классыға сығыш яһаны. Дуҫ йәшәгеҙ, яҡшы уҡып, тик 5-леләр алығыҙ. Беҙҙең кеүек бына тигән уҡыусылар булығыҙ. Класс етәкселәре исеменән һүҙ 11-нсе В классының класс етәксеһе Ишморатова Зөлфиә Әхтәм ҡыҙына бирелде. Йөрәк түрҙәрендә һайлап йөрөткән иң изге теләктәрен ата-әсәләр балаларына еткереп тә үттеләр. Бер-берегеҙгә ярҙамсы булығыҙ, ата-әсәләргә терәк булығыҙ, мәктәбегеҙҙе онотмағыҙ. Бүрән ушы төйәгебеҙгә тап төшөрмәгеҙ һәм үҙегеҙҙең алдағыҙға алған маҡсатығыҙға ирешегеҙ, тоғро булығыҙ һәм әлбиттә артабан тормошта яҡшы кеше булырға тырышығыҙ. Артабан ҡотлау өсөн һүҙ мәғариф бүлеге етәксеһе Ришат Булат улына бирелде. Шулай уҡ 11-нсе класс уҡыусыларын мәктәп директоры Башҡортостан Республикаһының мәғариф алдынғыһы Әхәт Әбдрахим улы Әбдрахимов ҡотлап үтте. Артабан һуңғы ҡыңғырауҙың иң тулҡынландырғыс мәле мәктәп вальсы яңғыраны. Вальстан һуң Ғайнуллина Фиделия менән Ғәлиуллин Искәндәр үҙҙәренең һуңғы дәрес исемле йырҙарын 11-нселәргә бүләк иттеләр. Һуңғы ҡыңғырау биреү хоҡуғы
11 класстың уку алдыңғылары Бөрйән район хакимияте башлыгы стипендиаты Ахметов Марсилга район, республика күләмендә башҡорт теле олимпиадаһының еңеүсеһе, йәмәғәт эштәрендә әүҙем ҡатнашыусы Байморатова Зөлфиәгә, уку алдыңғылары 1 класс уҡыусылары Буранов Азамат һәм Газина Регинаға бирелде. Артабан сығарылыш уҡыусылары үҙҙәренең ғүмерендәге һуңғы дәрескә оҙатылды.